dang jadi kanaonmu jalan jadi sumanamu manang ahana di banua gijang dot na di banua tongaon rodi na di bagasan aik na di toru ni tano yang do tunggabe sobaon manang sioloan patik patuluhon dang jadi dohonon guarin di mata yang go suture dalanna ayona hunda do sogot akka namar sineang di guarna patik paupaton ingot hamuma pabadiaon ari minggi dina nomari maula hamu nasa siulanmu alayanggu ari papitoni ari para diaran di Jahoba di Batam doi dang jadi ho mangula anggun na sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lailahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isini hutani halak pe namangibati hutam adi nom ari dodi topa di bata langit do tano do laut do nasa isina dungi maradiat do ibana di ari papituhani di bahani do ubahin na di pasu-pasu di bata Jahoba ari parane jala di parbadiai patik palimahon ikon pasangopommu naturasmu asa martua ho jalaleling mangulu di tano na delehni tuan Jahoba di Batam diho patik paonopon unak po mamunu patik papituhon unak ko mangalakup patik pawaluhon unak ko manako patik pasiyahon unang hoolo maka tidakon hata na sotutu maralohon donga jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan roham bagas di donganmu dang jadi halangan roham donga saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona buru-buru manang lebuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu beha pandot ni di bata taring tu patik nasapului oddo aur Jahoba di Batam ninna di batata pargogo naso hatu dosan jala parremas siluluhon dosa ni amama tu penoparna rodi sudut patuluhon rodi sudut popaton pinopar ni akan sugoroha diau alai asidor hakku dia akan nomor ribu-ribu akan nomor roha diau naso mangalau si patiki inu patik ni bata atong tapangido magogo tu di bata mangulahon patik ni rak mahita madok ale tuan di bata sai pargogoi mahami mangulahon nombar ku patik mi amin.
Tatopoti marusatan nagudangi diadopan di bata martangi yang mahita di bagasan rohat tabe. Aleiton debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pergugu nasuhatu dosan sitopa nasa naadong parluhum natigor namang humi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami akan nahula hami marhites yan pangalason nami di patikmu. Ima marhites yan tubuh-tubuh ni rohanami naroai nang siyan paketon nami nasoture rodi pangalon nami hisap-hisap ni rohanami. Natama situdo honauhum hami alani dosa nami alaina tersolosol bagi dohami nuaing alani asi maruham di hami ale di bata nami pardengan basa jala parasi roha doho alani anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saise sama dosa nami saluhutna jala suruh mato di purbadia turuhan nami be asa terbain hami mangoleho di bagasan hati goran dohot habadiaun gabe saat hami Tuhan ngeluan nasora sudah na pinar bagam dia kena persea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabege mahata baga-baga di bata taringo Tuhan sesani dosa parasi roha jala perdengan bahasa roh Jehovah labat tarimas jala parasi roha godang dang di bahe tuhita hobar tuaka dosata jalendang di balaso tuhita hobar tuaka hajahatota songon asini rohani ama-ama mida akanakna asini rohani Jehovah diaka namaka biari ibana hasangapon madri bata nadi kijang amin. Tabagi mahatan dari bata turpu kapistel dari minggon imanani ada sian Jeremia bidu tolu mamuk kamai sian ay saplopat saat rodi 10 alu Jeremia tolu ay saplopat saat rodi 10 alu tajahama margati soring di ayat na parpudia 10 alu rapitan non majahasa saya mulak mahamu ali akka anak namar baliki ninna Jehovah ayahu do harajon munahian jala alapokku dohamu
sahalak sian sada huta, jala dua halak sian sada marga, jala toge honok kurohamu tusion. Lungi sama iadung torop jala mabuai hamu di tanoni akka arisogot tinna Jehovah dang bedohonon ni halak poti parpadadan ni Jehovah ayandang betubu ni roha ni manangise manang pengengoton na jalan dang be duluan na manang bahenan na asing. Rapita dia ke arehi lau mapinopar ni Juda pinopar ni Selai jala rob ona sida siantano na di utara utano na hutukon tuapumuna mambahin tiap kanan ima sahatna martua dohata hal nomor namanangyun hata di bata jala na opeopsa amen. Tidakon mahaporsyautay sungon na hinatidakon dongatta sa porsaon di sandok portibion rap mahita madok aw porsia di dibata Jehovah ido ama pargugo nasuha tudusan na tumapalangi dotano aw porsia di Yesus Kristus anak di dibata Jehovah nasa sadai iman natulbon ni si Maria nagabagabian si Anton di Porbadia adorang suawon Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus amati tarpajal hat narsilang na tua tu panotoru dong ditanom na mulak mangul di ari patuluhan amanai ke surga lahon tu siamo di bata Jehovah amanai pargogo nasuhatu dosani di sima ibana ay mamlak sugut tano on manghumi halat na mangulu dot namate aborsia itondi porbadia jalarong sada uriana badia uria hatoban hala Kristen akana badia doh esani dosa doh hataina mandok mulak mangulu sugut daing halak nang mate doh dihangoluan nasora sudah amin.
Hamuna dongan saha persiaon di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Adorang sojinahahon odolan ni tikting ni huriata di hari Minggu sadarion. Atas goarni parhalado HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, parjolo mau pasat hami hata horas-horas tuhita saluhutna, dohot tu akadongan, na odope rap marsaor di parmingguan HKBP Yogyakarta sadarion. Upasat hami ma tabi di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus, horas ma dihita saluhutna. Udut tusi tabigima odolan ni tikting ni huriata sadarion. Tarsurat di hata Indonesia, jalaboy tajaha di papan pengumuman ni huriata, manang marhite soft copy tikting di WA grup wilayah manang kategorial. Yang pertama, 14 September 2025, Minggu ke-13 setelah Trinitatis. Topik: sukacita atas kembalinya anak yang hilang. Las ni roha di hamumula ni anak namago. Yang kedua, pelayan ibadah pada pukul 9 pagi hari ini. Khotbah akan disampaikan oleh Ibu Pendeta Putri Ripka Siregar STH. Liturgis Bapak Sintua J. Sigalingging SE, pewarta Sintua Arnold Lumban Tobing. Yang ketiga, pertanyaan wilayah minggu ini. Selasa 16 September 2025 pukul 18 di rumah keluarga Nyonya Sintua O Simanjuntak, Borusitorus untuk wilayah tengah. Selasa 16 September 2025 pukul 18 di rumah keluarga ROH Sidabutar JY Boru Pasaribu untuk wilayah selatan. Rabu 17 September 2025 pukul 19 di rumah keluarga Pendeta Dr. Hulman Sinaga MTH, Ibu Pendeta Profesor Dr. Asnat Niwanatar MTH untuk wilayah barat. Dan Rabu 17 September 2025 pukul 18.30 di rumah keluarga W. Pardede, Ibu Sintua H. Boru Pasaribu untuk wilayah utara. Diundang seluruh jemaat untuk menghadiri partangyangan sesuai dengan wilayah masing-masing. Yang keempat, kegiatan kategorial. Kegiatan punguan ama diadakan rutin setiap hari Kamis pukul 18.30 bertempat di Sopogodang. Kegiatan Ina Kamis Perempuan diadakan rutin setiap hari Kamis pukul 16 bertempat di gereja. Kegiatan PHD Naposobulung diadakan rutin setiap hari Sabtu pukul 18.30 bertempat di ruang bina warga. Dan pada hari Selasa 16 September 2025 pukul 16 akan dilaksanakan PA Ina Hana bertempat di ruang konsistori. Dimohon kepada setiap anggota punguan kategorial untuk dapat menghadiri acara yang dimaksud. Yang kelima, pada hari ini 14 September 2025, gereja kita menerima kunjungan gerejawi dari yang pertama, Kor Gabungan Jubilate HKBP Pogot Surabaya. Yang kedua, Kor Seksi Perempuan HKBP Pulau Mas Jakarta. Majelis dan Jemaat HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat datang dan terima kasih atas kehadirannya. Tuhan memberkati. Yang keenam, gereja akan melaksanakan ibadah penyambutan mahasiswa dan pelajar di Yogyakarta pada hari Sabtu 20 September 2025 pukul 18 bertempat di gereja kita ini. Gereja berharap seluruh mahasiswa-mahasiswi dari berbagai perguruan tinggi negeri dan swasta ikut menghadiri ibadah tersebut dan memberikan lagu pujian dalam bentuk vokal grup ataupun kor. Kiranya Tuhan memberkati kita. Yang ketujuh, pada hari Sabtu 20 September 2025 akan dilaksanakan sermon guru sekolah minggu
bertempat di kediaman keluarga Bapak DDH Simanjunta SIP, Ibu O Borusi Tompul. Diharapkan kehadiran seluruh guru sekolah minggu untuk mengikuti kegiatan tersebut. Yang kedelapan, pada minggu kedua setiap bulan, liturgi ibadah sekolah minggu kelas kecil maupun kelas besar akan dilaksanakan dalam bahasa Batak. Yang kesembilan, gereja kita telah menyediakan fasilitas kuiris. A. Kuiris BNI untuk tok-tok ripe dan sumbangan pembangunan rumah pastori. Kuiris BRI untuk iuran bulanan tahunan, persembahan ucapan syukur, iuran Gepulri, Maranatha, dan sumbangan lainnya. Yang ke-10, terhitung mulai minggu depan, dengan adanya kuiris untuk menjamin dan menjaga perhitungan keuangan kas Huria dan laporan ke BPSK Pusat, maka batas waktu penerimaan uang di bendahara adalah hari Kamis setiap minggunya untuk dapat masuk di warta hari Minggu. Untuk uang yang dikirim setelah hari Kamis akan masuk warta ke minggu depannya. Demikian kiranya menjadi perhatian dan dapat dimaklumi. Yang ke-11, Pesta Gotilon HKBP Yogyakarta akan dilaksanakan pada hari Minggu 12 Oktober 2025. Mohon dukungan dan partisipasi seluruh jemaat untuk menyampaikan ucapan syukur kepada Tuhan atas segala anugerahnya. Adapun ibadah minggu akan diatur sebagai berikut. A. Ibadah minggu pagi dilaksanakan pukul 8 WIB. B. Ibadah sekolah minggu dilaksanakan pukul 8 pagi. C. Ibadah minggu sore dilaksanakan pada pukul 17.30. Demikian agar jemaat dapat menyesuaikan dalam mengikuti ibadah. Yang ke-12, pada hari Senin 15 September 2025 pukul 15.30 akan dilaksanakan persekutuan doa Oikumene PDO Hana bertempat di GKI Wonsodirjan. Diundang Ina Parompuan untuk menghadirinya. Yang ke-13, pada hari Sabtu 11 Oktober 2025 bertempat di Gereja Reform Injil Indonesia GRII Yogyakarta, Lembaga Pengembangan Pesparawi Kota Yogyakarta bekerja sama dengan Kantor Kementerian Agama Kota Yogyakarta mengadakan kegiatan lomba menyanyi tunggal anak usia sekolah dasar SD 7 sampai 13 tahun dan paduan suara dewasa campuran. Bagi jemaat yang mau mengikuti atau menginginkan keterangan lebih lanjut dapat menghubungi sekretariat gereja. Yang ke-14, pada hari ini sekolah minggu mengadakan bazar. Dimohon untuk semua jemaat dapat berpartisipasi mendukung kegiatan bazar tersebut. Tuhan memberkati. Yang ke-15, dihimbau kepada seluruh jemaat agar ketika memberikan uang persembahan, mohon uang dilipat dengan rapi sebagai bentuk persembahan kita yang terbaik untuk Tuhan. Yang ke-16, sesuai hasil keputusan Rapat Huria tahun 2025 untuk dilanjutkannya program kontribusi Tok-Tok Ripe sebesar 600.000 per tahun bagi setiap jemaat. Dengan ini, tok-tok ripe dan donasi dapat dikirim ke rekening BNI atas nama Panitia Pembangunan HKBP Yogyakarta atau Bank Mandiri atas nama Pembangunan Gereja HKBP Yogyakarta. Adapun laporan keuangan yang dapat disampaikan adalah saldo per 14 September 2025. Adalah Rp67.777.738 pada tahun 2024
Jemaat yang sudah membayar tok-tok lipe 177 KK atau hanya 40% dari total jemaat. Dan untuk tahun 2025 sudah 117 KK. Dengan ini mohon kiranya menjadi perhatian kita bersama untuk mendukung pembangunan rumah pastori 3. Yang ke-17, perbaikan penyempurnaan sound system masih terus berlangsung hingga saat ini. Adapun uang total dana yang masuk adalah sebesar Rp450.168 dan yang sudah dipakai sebesar Rp107.675.450 dan saldo sebesar Rp17.774.718. Dengan ini bagi jemaat yang sudah berkenan membantu dukungan dana, Huria menyampaikan terima kasih dan Huria masih mengharapkan sumbangannya agar perangkat sound system kita bisa semakin baik. Yang ke-18, bagi jemaat yang hendak bergabung jadi guru sekolah minggu, pendamping remaja, tim multimedia dan operator sound dapat menghubungi sekretariat gereja. Yang ke-19, Parhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 14 sampai dengan 20 September 2025 dengan mengingat firman Tuhan. Orang yang rendah hati akan makan dan kenyang. Orang yang mencari Tuhan akan memuji-muji Dia. Biarlah hatimu hidup untuk selamanya. Mazmur 22 ayat 27. Yang ke-20, mari kita mendoakan kesembuhan bagi warga jemaat HKBP Yogyakarta yang dirawat di rumah sakit maupun yang sedang dirawat untuk pemulihan di rumah. Tuhan kiranya memulihkan, menyembuhkan, dan menguatkan. Yang ke-21, penyumbang bunga altar pada hari ini, Minggu 14 September 2025, dari keluarga Sintua Insinyur HS Hutapea, Ibu CS Boru Lubis. Tuhan memberkati. Yang ke-22, dihimbau kepada seluruh jemaat untuk menjaga kebersihan lingkungan gereja dan fasilitas umum gereja. Demikian kami informasikan untuk menjadi perhatian kita bersama. Yang ke-23, bacaan Alkitab minggu ini. Ke-24, kegiatan pelayanan di Pargodungan Gereja dapat kita cermati. Dan yang terakhir, laporan keuangan dari tanggal 6 hingga 11 September 2025 seperti yang tertera. Demikian warta jemaat kita pada minggu ini, yang selengkapnya dapat juga kita lihat di papan pengumuman. Tuhan memberkati. Kor Jubilate HKBP Pokot Surabaya.
Mari demeta. Oh, Kor Ama Emmanuel. Saya kusam.
Redeta. Maratang yang mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti ate-ate dohut pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhut nak. Selamat hari Minggu madihita. Hurian itu hata adorang somar saur hita. Rab dohot hata ni debatana badiai. Dinggan ma inna roha songon na tapapanat marhite upasani halak batak na tinitip ni sanggar jolo bayan huru-huruan jolo sinukun marga asa binoto artinya adalah tak kenal maka tohodi imate iya hobar matuna tar surat iya guarnami Padita Putri Ripka Boru Siregar Dainang Pangitubu Boru Sinaga Jalahami Sonari Makobasi di HKBP Pogot Resort Surabaya Timur Distrik 10 Pitu Indonesia bagian timur Jalaro Haminwaeng Maboan Punguan Kor Gabungan Namargoar Jubilate Moloi Berekamona King Soi nama Dingganna Suang Songoni di HKBP Pulau Mas Tadado memang berwarna dona di Joloon Jala memang las marohamuna ruas nihuria HKBP Jogja mana muihami majakon di bagasa las niroha marsaur mamuji pasangapon debata jala naking moluboi hupatat dahon nagabe kondaktor naking di edena parjoloi ima inang nyonya situa lumban gaul boru marpau jala napaduahon naking nagabe kondak di kor napaduahoni amang situa tak dewan koinonia amang situa kapurba jala ketua nami di son ima amang pasaribu jala takasma ima na ro sian huriata HKBP Pogon jala hami berasal sian Pekanbaru Riau jadi molodong siak kamu na ro tu Riau lului hamu maau dangadongau di son disi ala di son doau ida jala saulak nari hudok ma tabe tu hamu ruas ni huria HKBP Jogja suang songoni ruas ni huria naros yang HKBP Pulau Mas Jakarta horas madihita hurian itu hata las maruhata madai barita nauli
barita lasniroha barita haluaon. Imana nienet sian Evangelium Lukas bidu 15 mamuka mai sian ayat 10 sadaro di ayat 32. Evangelium Lukas bidu 15 ayat 10 sadaro di ayat 32. Tangi hokamu ma amanami inanami remajana poso bulung oma hatani debata jahoba. Anak nama gui jalanin nama muse adong madua anak nina sahalak gabi didoksi anggianima madok amana amang lehot tuau sinamot manang sedia to hapi jala disagi homma tunasida panamotani dang pola piga dan nari dipapungusi anggianima saluhutna dungi la homma tuluat nadau disima dipaswasaihon sinamotna pa olo-oloi hisapna. Dung dipasuda saluhut nai masama halio potir dina saluati. Jadi doho ma ibana mamuka rapar. Jadilah ma ibana mahiaddu tusada halak pangisi niluati. Gabi disuruh ma ibana tuladangna marmahan akka babina. Disakapi rohana do mangguhi butuhana lakati idahan ni babii alai dang adong na mga lehosa tu ibana. Dungi di pasuang marohana tu bagasan ni nama. Torok ni halak di gaji damang akan nalubian di idahan anggo au matema aturabaron dison. Hehe nama au laho madapot to damang dohono kuma tu ibana ali amang namardosa do au tu banwagijang nang dopakho. Dang tamabe au guaron anakmu bahen maau songon anak gajianmu sada. Jadi hehe ma ibana manopot amana halai daudo pe ibana nunga ditatap amana ibana jadi asi marohani marnida ibana hatop maditomu dihaul jala di ummah gabinina anaki mamadok ibana amang namardosa do au tu banwagijang nang dopakko dang tamabe au guaron anakmu alai nina amai mamadok na posona harubwa kamu maulus na duminggan salini hamu ma ibana titin maleho kamu tu tangan na doho sipatu tupatna jala buah kamu ma anak ni lobu na pinamokmuki potong hamu mai naing mangan hita marlas ni roha ay naung mate do anak kon gabi mangulu naung mago ibana gabi jupang muse jadi mamuka marlas ni rohama nasida alai di ladang do anggo anak nasiha ani jadi dinaro ibana dumodong tubagasi dibegi ma edde dohot parhinaluan gabi di jauh ma sahalak na poso di pamanat ma manang dia namasay jalanin nai mamadok ibana nungaro anggim jadi dipotong amang mudo anak ni lobu na pinamokmoki ala hipas ibana mulak alai pangarima somma ibana dang olo bongo tujabu gabi ruar ma amana mangapoi ibana alai ninna ma mangalusi amanai nasay leleng hupa olo-olo iho dang dung hulau si patikmu dakya dileho ko habing sada tuau asa marlas ni roha au dohot akka dongaki hape disiro anakmi nama modod sinamokmi rap dohot boru-boru na jahat gabi disiat hodo di ibana anak ni lobu na pina mokmoki alai didokma tu ibana anaha totong doho rap dohot au jala di hodo sasudi na diawi alai patut do pamasaon las ni roha dohot pariayaun ay naung mati do anggimon gabi mangulu jala naung mago do ibana gabe jupang rap mahita mangulahi majaha di ayat 32 sada 20 alai patut do pamasaon las ni roha dohot pariayaun ay naung mati do anggimon gabe mangulu jala naung mago ibana gabe jupang ima sahadna hurian itu hatta di bagasan Kristus Yesus moloro mamasa hamagoat dihita kehilangan dompet cincin manang lau tu supermarket tiba-tiba itiok mana na si tagel lengon siap pudanon biasana molo akaina tu pasar si ditiop do anak na nabungsuikan geleng dope met dope
Ibaratna kalau sada SD pasti lau tu pasar memilih cabe bawang doho akal anak asing itiop do anak na siap budani. Alai biasa ma aka ina ate lau tu sada inganani cabe dipilit dungi disukun arga. Sopas argana bergeser tu kiri. Isukun muse dang pas bergeser muse tu kiri dohot udutna. Tiba-tiba malua ma anak siap budanon sia tanganna dang disibe. Suku-sukun luluan ni ina taido siap budanna manang dipikiri adong do be bapakna boy do anoborngin. Pasti luluanna. Toho de toho dang mungkin adong dua nai di jabu lok mamago siap budani. Dang mungkin adong songoni. Pasti seorang orang tua berpikir mago yang aku siap budan mirip musedo tuau ikon luluaku. Maka dalam kehidupan kita sering tersebut atau disebut sebagai anak yang hilang, tetapi Tuhan selalu mencari. Aka amanami inanami na hinaholongan di bagasan Kristus. Mula tapi ring di bagasa turpukon ini jelas perumpamaan tentang anak namagui. Perumpamaan selalu dipakai Tuhan Yesus karena ini berkaitan dengan kehidupan sehari-hari. Bohado dipakai Yesus sada upama taringotu anak namagui siap budani takas do babau ni Tuhan Yesus, bagaimana Yesus Bapa sebagai ilustrasi adalah ayah mengalului paimahon hamumula ni anakna namagui. Aka manginang mulo tabering di bagas aturpukon, kalau kita lihat adong dosa ada hal yang sangat memang mengagetkan di bagas aturpukon. Kalau di dalam tradisi orang Yahudi, masa di dinasida na tua-tua manadikon nanidok warisan. Sahatu tikyo petong kita kenal dengan istilah warisan. Jala didok di dalam hukum perdata juga demikian. Setiap warisan patut diberikan kepada orang yang hidupnya lebih panjang, dan itu diberikan dan ditinggalkan oleh orang yang sudah meninggal. Ale mulo tabereng di bagasa turpukon memang masa dihalak jauh di tradisinya kepada anak yang sulung 2/3 warisan diberikan, tetapi kepada anak siap budan itu 1/3 harta kekayaan atau warisan orang tuanya. Alai songona hudok naking secara hukum perdata warisan diberikan oleh orang yang sudah meninggal kepada orang yang hidupnya lebih panjang. Alai diturpukon didok siap budani do tu bapak na takas to didok di bagasat turpukon amang lehon tu au sinamot manang sadia to hapi jala disagi homatu nasida panamotani. Seorang anak meminta warisan kepada orang tua hapedang do pemoding na tua-tuana neng dokono ni ianak koni marhite tradisi halak Yahudi neng dokono na naung mate do bapaki ngiri do kan. Dia meminta warisan kepada orang tua yang sebenarnya masih hidup. Dia minta pembagian kepada dirinya. Lehonon di bapakna yang mau dia katakan adalah, Pak, aku tidak lagi menjadi anakmu. Aku tidak lagi mau hidup dalam keluarga ini. Inarohaku naung mati doho. Lehod diau. Oh, gak bisa ada penghinaan yang luar biasa. Sian ianako tuna tua-tua. Itu makana memang aka amanginang buido marbadai. Namar hamaranggi alani warisan. Mardomu ditano songon baju niaka laki nangon nate rara marhilong harus maka namolo mangulu do pena tua-tuai unang dihatai posroha adong do tian-tiananna. Tapi persoalannya apakah warisan hanya sebatas harta kekayaan? Poda betong dilehon dang holan ikan deke dilehon pancingan diberikan lapatanna poda ipasikola hodoho tibo lului si panganomu dengan parngoluamu itu juga warisan yang kekal. Ay molo arta kekayaan satokin boydo sudah, tetapi molo poda niakana tua-tua hotdo ro disaleleng nileleng nah. Ay do makana kamanginang jelas firman Tuhan mau mengatakan yang pertama, kalau seorang anak takas tidak di bagas turpukon, dia meminta bagiannya melalui warisan kepada orang tua, dia mau mengatakan naung mati dona tua-tuaki.
Rikod di ibana dang hanguluan ina tua-tuai. Dan rikod di ibana hadomuan kekeluargaan daripada dia dan orang tua. Alai rikod di ibana ima arta yang sementara dan luluanna nama notongi. Oma ikon koreksi di bagasan pernguluata perenungan. Ati na audoi. Berarti di hari minggu nasalpu molo hutaringoti taringotu tiatianan tu omakku. Berarti neng dokonoku naung mate nama ibana di rohaku. Ido memang akamanginang dangau madok turpukod ding. Firman Tuhan jelas mengatakan secara tafsiran, kalau ada seorang anak, bahkan jelas dikatakan di dalam pasal 832 KUH Perdata, jelas dikatakan warisan itu diberikan orang yang sudah meninggal kepada orang yang hidupnya lebih panjang. Berarti kalau isi bahasa tatua kena tua-tua naung mangulu tang yang tak asahatop, hamu do maddoki dah dangau, hamu do maddoki dangau, baidu dah. Sejujurnya, tapi kiri jo, secara perdagingan memang warisan itu persoalan harta kekayaan. Alai secara partodion hatani di batan naus di pasuan, di bagasan ngulutas yana tua-tua poda, suan tu bagas roha pikiran akayana kona, itulah harta yang tidak pernah busuk, selalu kekal sampai aido makana molo adong danak di persekolahan na takang Piterijo guru na kan, guru BP sojoho. Kamu anak siapa sih? Anak Pak Uco. Oh pantas. Ngaku tanda bapakmu. Piterijo kan? Ale coba mulu burju. Kamu anaknya si ini ya? Oh patut omakmu petong burju. Ngakor ina si tua muse donatur nomor sada muse di HKBP Jogja. Soi nama burju na tu padita surgo nama jabarna. Piterijo kan? Karena memang jelas. Molo ngatakang anaki didok ma anak ni omakna. Molo burju anak ni aka ina musidon mangalusi. Ale unang pola marbadai mula siano nati akainang. Unang pola marbadai makan Pak, betul memang kata pendeta ido na hudok tu ho ina musido kan. Memang kalau sudah nakal anak kita sedokono mudo memang ajari anakmu. HP ada satu hal yang penting. Odo ipola jamitana parjolo fatherless versus fatherhood. Bapak yang tidak bertanggung jawab fatherless, tidak berguna, dengan bapak yang bertanggung jawab fatherhood. Ini yang ditunjukkan oleh bapak menunggu anaknya yang terhilang, dia mencari anaknya yang terhilang, dan dia menerima anaknya di dalam pengampunan tanpa syarat. Udah persiajaran apa julu? Apakah seorang kepala keluarga buido maniru debata ama? Saya ini fatherhood, seorang bapak yang bertanggung jawab, bukan seorang bapak dalam tanda kutip tidak berguna. Molo hudok anak niomakna molo jugul, molo pistar anakku, itu saya rasa untuk di dalam kekristenan dang pola adongi, dang pola ikon adongi akamanginang. Karena tanggung jawab yang pertama seorang anak terletak kepada kepala keluarga. Ini yang seorang bapak harus lakukan. Ai odo patuduni seorang ayah di dalam firman Tuhan ini. Bohado ditikiro anak nai, sada kalimat di doa anak nai, amang namar dosa doa tu ban wagijang di dalam ayat 21. Amang namar dosa doa tu ban wagijang nang dopako dang tamabe au goaron alai nina amai mamadok tu naposona. Menerima kata daripada seorang anak itu, dia tidak sambut perkataan anaknya ido bah nang salah doho, tapi dia panggil pangurupina naposona para de akan naulina dengkan nunga mago anaki gabe jupang. Tidak banyak omong. Dan pola si poda anak ala dibereng anak nai nunga susah, sudah hidup di dalam jalan yang salah. Seorang bapak menerima dengan sukacita, anom ma podauku mangam majok. Dang nasongoni tradisi ni ala Batak, daku beto moloson nari. Kalau anak sedang makan, unang ipukul, unang imuruki, lo jomangan, asadong gogona si pukulon dung say mangan. Daw ngate, biarkan dulu makan, tenang. Unang pola halang pagodang, tabay. Unang pola songoni ate. Ola mga modom do karejom kan, tabay musidahani. Dungi mate-mate mangalang. Tapi biarkan dulu. Ido nani ulahoni amai. Itu yang dilakukan seorang ayah di dalam firman Tuhan.
Dia tahu anaknya sudah mengakui holasadado. Karena firman Tuhan katakan demikian. Rumus pengampunan dosa adalah firman Tuhan katakan, jika kita mengakui dosa kita, maka Ia setia dan adil dan mengampuni. Aido makana parageda madok holasadado rumus nih. Tato poti madosata ujung nai baga-baga do kan? Hanya satu, mengakui. Itu makanya dang pola godang hatani seorang ayah di dalam firman Tuhan. Anakku sudah tahu dia salah. Dia mengakui kesalahannya sekarang. Huhaul maibana. Adong musti matafsiran nama dok songono nakamanginang. Kenapa bapaknya memberi? Bukankah inang pendeta tradisi orang Yahudi? Molo dipangido do tiat-tianan. Anak nai mangido tu bapakna. Berarti yang dokononi anak nai mate. Kenapa orang tuanya itu tidak menghalangi? Kenapa kau minta nak warisan itu? Airi puhodo nang mate yau. Ido kan diturpukon dilehodok. Langsung dibagi perbagian anak. 1/3 lah untukmu. 2/3 manon tusihaan. Tapi diberikan oleh bapaknya. Ibu tohamu doalaniaha ala upama doon. Ini adalah sebuah perumpamaan songonima debata, kasihnya kepada manusia ipangidu ibana holong ta tu debata tidak dengan paksaan. Ditiki ditopahita dilehodo free will, kehendak bebas. Dibotohona sitong ulahon. Alai molo dibotohona sitong alai dang diulahon. Terima. Dangi. Tabudo mulu ni paksa-paksa. Tabudo mulu ipangido ma inata mangido tuamai. Pak, kau tahu nggak sih aku suka bunga? Pulang dari gereja harus kau belikan bunga ya. Narohani amai asa sae daripada tetet satu borngin. Butuh hormat, tapi tidak dengan hati yang bersih. Kira-kira sahat doholongi tu inai? Tidak, terpaksa. Ai ido nani ulahon ni amawon diturpukon. Molo oddo nani ripuroham na pasti ngahu ajari. Kalau kau rasa ini benar, lakukan. Sada tiki boto omudo dia dopo dan aulina dinggani. Tuhan pun seperti itu akan menginang. Siapa tidak tahu mana kanan mana kiri, siapa tidak tahu mana baik dan jahat, siapa tidak tahu mana hidup baik dan tidak baik. Semua orang percaya tahu mana yang baik, hanya enggan untuk melakukan. Adong sada teolog madok songonon di sada buku. Di garasi belum tentu kendaraan. Mula amonon berek kamu di garasi. Apakah hanya mobil dan motor sepeda atau ada perkakas yang lain? Sipata kursi yang terlalu banyak ipa keluar hosia jabu dititip di garasi. Aka perkakas toko doh akalana asing daripada pojok di dapur ibain. Toho deh, zaman sekarang garasi tidak hanya untuk menyimpan kendaraan. Didok parteologi songonon. Sama seperti gereja, semua orang Kristen, tapi belum tentu semua hidup di dalam firman Tuhan. Ya tu saya mau maksud ni. Ipola jami tanah paduahon, pamanat, anak bungsu doau, manang anak sulung na diturpukon. Molo anak bungsu Oma naginawaron ruas alfa dan omega. Romar minggu di tahun baru, romuse di hari Natal. Oma nagiwaran ruas alfa, ro ibana pamuhai mitawoni, romuse di panutup ni isemai. Dangi sondang kidah ngahudok naking di tahun baru dohot di Natal. Kalau sudah dikatakan anak bungsu, ngatakas salah ibana. Dia memikirkan dang keluargaku narikot, dang perasaan ni bapakku narikot, alai hisab-hisab ni dagiku do narikot. Artaido diau yang bukan kekal tapi yang sementara. Meluon unang pola ni sukun siapa ini? Alina padua honor do nasering anak sulung. Ahado dido anak sulungi di bagasan ayat 20 siai.
Alai ni nama mangalusi amanai nasai leleng hu pa olo oloi ho dangdung hulausi toho doi bana toho. Dia jelas mengakui itu dan bapaknya juga mengakui itu. Dia tidak pernah mengingkari tonani bapakna, dia tidak pernah tidak melakukan nani dok ni bapakna. Dia bertanggung jawab sebagai anak sulung dan dia tidak meninggalkan bapaknya. Dan diulahon songon siapudani alai didok do udut nai dak ya dilehoko habing sada tuau asa marlas diroha au dohot aka hape disiro anak mi nama moduk sinamuk mi rab dohot boru-boru na jahat gabe disiat hodo di ibana anak ni lobuna alai didok dia 30 sade ahado alus ni bapakna anaha totong doho rab dohot au jala di hodo sasude rab do anak sulungi dohok bapakna, tetapi dia tidak menikmati kehidupannya dan tidak benar-benar mengimani kehidupannya bersama dengan orang tuanya. Akamanginang, kebanyakan dari kita pergi ke gereja, ringgas pertangyangan, ringgas martangyang, alai molondung nga adong nama pain haci rohata pitor nibolang do. Ikom mati doho di tangaku. Ho dohot pitu pinoparmi. Mardomu di tano marminggu do amat tahun. Ringkas martang yang inat tahun. Alai ketika diperhadapkan dengan luka-luka hati, selesai firman Tuhan. Odo anak sulung hidup dengan iri hati. Hape rabdo ibana dohot dibata. Rabdot ibana amanai, tetapi di dalam hatinya dang sikop do pesuan hatani Tuhan. Aka manginang nadia dohita. Anak bungsu yang jelas-jelas lari siat debata. Manang anak sulung disido ibana, tapi dia tidak benar menghidupi kehidupannya bersama dengan bapa. Odo aka manginang nadia do. Manang hutabai masadanai opsi. Dang anak bungsu dang anak sulung, anak angkat. Sasitong na memang jelas odo ipola na patuluhon. Odo na parpudi dah. Ipola na patuluhon takas jangan buang statusmu yang engkau sudah dipanggil menjadi anak Allah, menjadi anak yang terasing. Takas doa kainang ini firman Tuhan menarik sekali. Takas doa di bagasan turpukon didok di bagasan ayat 22 molo diberi kamu alai nina amai mamadok na posona haru buah kamu ma ulos sada salini hamu ma ibana titin malehok kamu dua na patuluhon sipatu tupatna iboto hamu do lapatani simbolon dikasih ulos jubah dang holan pahean baju tetapi jubah lapatanna simbol bahwa martabat dia adalah seorang anak. Naung mago do ibana alai tetap do ibana anak ni bapakna. Dia tetap memang ditinggal hoko do au anaha alai hot doho samudar dohita. Itu arti daripada ulos. Nah padua hon didok naking titin cincin odo nanidok pengikat hubungan antara keluarga, hak anak di tengah-tengah keluarga. Nah patuluhon takas to didok kasut manang sipatu simbol anak yang terasing sekarang tidak lagi terasing diterima menjadi keluarga kembali. Sasitong nakain amanginang jangan buang status yang sudah menjadi anak Allah hanya untuk menjadi anak-anak dunia. Akamanginang sonari parnguluanon lam jorbut ate setuju? Ngahurang be di keluarga rap martangiyang, ngahurang be di keluarga saat teduh, ngahurang be di keluarga rap mar parsaora dohot hatani Tuhani alai Roma kana tua-tua barani madok songonon walaupun odo istilah walaupun inilah sudah mematahkan semua. Walaupun inang pendeta kami tidak pernah beribadah keluarga, tidak pernah berdoa bersama alai gomos do hutangnya kon anaki asa unang manibil sian hatani Tuhani alai barani doa madok songonon aka amanginang memang siapa katakan doa itu tidak benar-benar ampuh
Tetapi dunia ini tidak kurang orang pintar. Dunia ini tidak kurang orang baik. Alaina hurang ima hidup yang tidak sesuai dengan firman. Amanginang upis tardo panako sianatinako. Tohodo ima molo upis tardo calon natinako sian panako dang boi masa panakoon. Yaitu siamu udah masuk na. Berarti upis tardo panakoi, tetapi dia pakai kepintarannya untuk hal-hal yang apalagi marak sonar ya ka korupsi, dohot akalana asing, pistar do nasida, pistar. Tapi tidak dibungkus kepintaran dengan iman. Akayana kota halak Kristen, halak Batak sukses do. Tetapi bergunakah dia? Boydo ibana mamakke saluhut halobiona pambahenana pasangap guarni Tuhani ada, tetapi tidak semua di zaman sekarang. Ubah ini akan mengenang unang pangasahon pikirata. Jangan buang status kita sebagai anak Tuhan, tetapi pakai, pegang unang bolokon. Alai dia palatikyon naki kudok parpudi on parpudi sahali. Na parpudi sahali neng dokonoko. Tiap hari, tiap detik di otang rodo undangan di debata, asar roto debata. Jangan tolak. Molo roto di perbadia madok roto debata, jangan tolak. Jangan pernah katakan minggu masih ada minggu depan. Dang taboto pernguluata sampai kapan. Kalau Tuhan sudah memanggil di dalam Roh Kudus datang, jangan katakan tunggu dulu. Asa molo meretangnya kita tutuhani, Tuhan tidak mengatakan tunggu dulu, tetapi langsung mengalusi saluhut tang yang tah. Ubah ini akan menginang las marohata marsaurap dohot hatani debata. Jalalas marohata marsaurap dohot aka naro sian HKBP Pulau Mas dohot HKBP Bogor jako kamu ma dibagasalas di roha jala om matang yang nami tuhamu saya sehat mahamu sudi akar was ni huria HKBP Jogja hot ma dibagasan haporsiaun jala takasma kita adalah anak-anak Allah bukan anak-anak dunia. Martua do akan atumangi hon hatani debata jalana martangnya kita. Mau lihat madiho ale amang pardinggam basa. Tung takas doali Tuhan, roh hami manopot bagas jorom. Hutadiko kami do bagas nami be, hutadiko kami do nasa ulaun nami. Lahu marsau rab dohot hatam nabadiai. Suan mali Tuhan hatam nabadiai tu bagas rohan ang pikiran nami. Asa marurat marparbue jala tonggi parbue nai marhite nasa parngoluan nami siapari. Ale Tuhan dibata marhite Kristus Yesus nunga hupa jongjok kami suara nami mangedehon ede puji-pujian saya jalo mali Tuhan gabe pelian natama na hucus di hadapanmu saya ima ale Tuhan dibata gabe hamu mulak ni pasu-pasu na ikon lehono mudope Tuhami kanup marasada-sada suang-songon ale Tuhan dibata rohami tu bagas jorom manopot huriam HKBP Jogja tuho mahupasa saluhut parhobas ni huriam sian sudi pangulana gotiki sudi aka parhlado situan adong di tonga-tonga ni huriam sahatu saluhut aka pengurus kategorial manang seksi tuho mahupasahat daging to dinasida sahalai manasida laho makobasi ho marhide-hide huriam asalam rarat barita menaulii marbungaran barita haluauni jalalam torop aka bilangan ni naprosea lehon gogo dinasida lehon paso-paso las niroha makobasiho asa bui pakyon nasida diri nasida laho makajongjokon barita haluauni suang-songon yalitu hadebata di saluhut ruas ni huriam HKBP Jogja sian namet-met saha tulan sia sekolah minggu remaja naposo natongon di bagasan persikolaan lehon hapistaran di roi-rohan ang pikiran nasida marhite dim asa jaloon nasida biar mida jahoba ima parmulaan ni parbinotoan asa totong sudi akayan ako ni huriam gabe anak biar midaho si oloy ajar jala tarpasu-pasu marhite sudi sakap na ulidadinggan ima di masa depan nasida na adong di bagasan tanganmu nasun badiay suang-songon ni akan aposo ni huriam natongon ali Tuhan di tonga-tonga ni parkarijuan nasida para sahalay nasida
para gugui asa unang madohot na sida sa robang doho portibion asa boy gabi anak si tiruan gok pasu-pasu jala sibuan pasu-pasu di ganup aka ulaw na song-songoni aka ama ina di tengah-tengah ni ganup keluarga nang ulaw na pasu-pasu ali Tuhan sudi akan naniula ni tangan nasida sian sudi akan nanitahi rohana sida marhite parkarejuan sikap mu mali Tuhan dalan mu maali Tuhan laho mamasu-masu nasida sikop bahin bohal parnguluan nasida asa adong pakyon nasida manguduti nasa ari-ari nasida tarlumuwi pasangap kuarmu nasun badiay nang disudi akayana ko ni huriam nang sudi akan natinahi ni akaruas ni huriam molo sudi ruas ni huriam mangalopit tangan mangido asini roham say ukap maroham ali Tuhan mangalusi sudi akatang yang nasida asa dibuto nasida ay hodo mual saluhut akan nauli nadingkan ali Tuhan suang-suangnya kalansia saya anggiat di bagasan ari hatuon nasida bui gabi inganan panukuna poda diganup akana oposo di tengah-tengah ni huriam ali Tuhan marasau rap dohot huriam HKBP Jogja ima punguan kor gabungan HKBP Pogot punguan kor jubilate rap dohot seksi paropuan HKBP Pulau Mas molotungpe lau hamisian bagas jorom tuho mau pasahat parpungan nami asa mulak menguruti sudia kaulon nami di bagasan pangaramotiomu nang di huriam nahuta diko kami seidinggan mali Tuhan ture asa tau gabi hasangapon diho suang-suangan yali Tuhan dia karuas ni huriam nama jalo nasa naulina dinggan ajari nasidala homadok mauliate dia karuas ni huriam mali Tuhan na tongon di bagasan parukilon pargogoi nang tongon di bagasa parasahiton jama pamatang daging to dinasida suang-suangan ni ubat perawatan medis na nibolus nasida asa mali Tuhan dalanmu pasahaton pasu-pasu na ubalgay ima hama malumon suang-suangoni hahipason tuho mahu pasahat sudi program ni huriam di nalahu marpesta do di sudi aka program kategorial say mardalan do hodingkan hobbar tulomoni roham digijang ni saluhut na yali Tuhan buri urasi hamisen ganup aka dosa nami asatung tama hami madai aka dingkan di basam di bagasan Kristus Yesus madok mauliate hami tuho amin asa tapasahat peliata ta puji matuhata marede mahita Yesus
pasahat ma peliata tuado pani debata martang yang mahita. Ale debata amana mina di banwagicang. Hodo haroro ani saluhud selelehon na dinggan dohon nasa ulibasa na mauliutus. Hupa sahat hami mas yana nilihomi tu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe wap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asa hu para siak kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu. Di tonga-tongani huriam dohod di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni selelehomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amana mina di banwagijang, sai pinarbadia makuarmu, sai Roma harajaunmu, sai saud malomo ni roham di bonotongaun songona di banwagijang. Lehom matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni donga namar dosa tuhami. Una kami togi hutu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Mulak mahamu di bagasa dami, jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaur homada mena tutodim. Amin. Horas madihita